Omono bini puilani bwsa. Bo a cheraino ri dului kuai nokni musuk ada charwma manwi-o mokholwi tong kha. Tamoni hwn khe nograi nogo borokni tongthai kwrwi kha. Yes. Bo jaga o, Jisu bo jaga o. 700 bosor wngkha preparation kaham wngya da? Nini 10 mas ni preparation o nini bwsani bagwi kobong obab kwrwi, khisum obab kwrwi, ri obab kwrwi. Jisuni aswk din, mane aswk bosorni slai swkang sajakmani achainai hwnwi. Tam bomo hai preparation abo kom ma khlai kha. Musuk nogo. Uansugwi nai waisa phano. Nwng 10 maso nini bwsani bagwi je preparation nao. Jisu achainai hwnwi aswk bisini slai swkang sajakmani. Biko, bomo hai preparation abo. Guai nogo se. Aswk kwchangma o. Hallelujah. Kaitor kaham. Nini preparation tamo nini bwsani bagwi comfort wngthung. Kaitorni preparation bini bwsani bagwi tamo bo sobse dukho manthung. Bo sobse lachima singsa khlaijak thung. A preparation se khlaio. Tangwi nono kaham khlainani bagwi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nini bwsano kaham ni slai kaham wngthung, a preparation no nwng khlaio. But Kaitor bini bwsano hamya ni slai hamya wngthung. Okay? Lachima ni slai lachima singsa khlaijak thung, khwtwi musujak thung, kwchangma manjak thung, thampui warjak thung, a preparation no se khlai sio. Nono comfort zone o tubuphainani bagwi. Yes. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Nok naitugwi abo haya, joto nogo thangwi no duglam bui kha. Kebo phiyok liya, abo hai Kaitor preparation khlai kha, bo dukhu manna nangnai. Nini bagwi bo dukhu manna nangnai. Yes. Borok duglam bui abo haya, a nok gwnangwi duglam bukha borok. Kebo phiyogwi rwliya. Kaitor abo hai khe preparation khlai kha. Jati bo kuno jaga phano bisna thutai ta manthung. Nono comfort zone o tubuphaina bagwi. Nono bisna ready khlaina bagwi. Nono belai alaida khe tonnani bagwi. Bo baithang Jisu Khristo ni bagwi tamo preparation khlai kha hwnkhe bigra ni slai bigra abono se preparation khlai sio nono a gwnangno yapharnani bagwi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ar 700 bosor, 600 bosor slai swkang je sajakmani a prophecy kok, kok diyari kok kubui kubui wngkha. Phiyaba aswk bosor preparation tamo khlaijak kha hwnkhe joto ni slai sitra kuk, hamya kuk, abo se preparation khlaijak sio. Jate joto bini a kaham tongmarok nini thani o kwlaisa khe yaphar rwna bagwi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abo bagwi Christmas. Yes, chwng tongthoknani nango. Nono tongthok rwna bagwino Jisuno dukho rwkha. Yes. Nono belai hodong godong khlaina bagwino Jisu Khristono sitra ni slai sitra jagano rwkha. Tongthokjak da? Yes. Sadi ani Kaitor. Ani Kaitor. Ano belai khe hamjago. Belai khe hamjago. Ano kaham ni slai kaham khlaina bagwi. Jisu Khristono. Jisu Khristono. Bigra kukno. Bigra kukno. Yapharkha. Yapharkha. Bini aroni bebak gwnangno. Bini aroni bebak gwnangno. Ani khlai. Ani khlai rwkha. Amen. Amen. Obono chini Kaitorni hamjakma. Yes. Tongthokjak da? Yes.